Hello, banks and all, ladies and gentlemen. My name is Xuan Fuguro again from sandigoro.org. Today, I will talk about membership system, power and block system. Okay. UTH auth ဆိုရယ် authentication folder ပေါ့အဲ့ကအမှရှိရကျွန်တော် controller တွေ register controller တွေ login controller တွေကိုသုံးပြီးတော့အလုပ်ဆက်လုပ်မယ်အော်ဒီမှာအလုပ်ဖြစ်နေပြီနော် 5.3.16 နဲ့ Laravel version install လုပ်ပြီးတယ်နော် latest တွေပဲ version ပေါ့ကျွန်တော် version ကိုနောက်ဆုံးမှလာပြီးတော့ဒီ member ဆိုတဲ့ကောင်လေးရဲ့နောက်မှလာမထည့်တော့ကြောင့် latest တွေ version ကို install လုပ်ပြီးတယ်ကဲအဲ့တော့ ဒီနေ့တင်မှာကတော့ကျွန်တော်က project setup ပဲတင်ပြီးမှာကျွန်တော် membership project တည်ဆောက်မယ် member project တည်ဆောက်မယ် database တည်ဆောက်မယ် ပြီးရင် default ပါဝင်တဲ့ migration တွေကိုကျွန်တော်ဟို migrate လုပ်မယ် ပြီးရင် custom domain ကို set up လုပ်မယ် bootstrap layout ဖန်တီးမယ် ဒါတွေပါအောင်ပါဒီနေ့ project မှာကြာနော် okay ပြီးရင်ကျွန်တော်က နောက်တစ်ဆင့်ကျတော့ authentication file တည်ဆောက်ပြီးတော့ register လုပ်မယ် register form တည်ဆောက်မယ် ပြီးရင် logout form တည်ဆောက်မယ် register form ပြီးရင်ကျွန်တော် login form မတည်ဆောက်ဘူး logout form တည်ဆောက်မယ် ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော် မိတ်ဆွေတို့တရားရှင်းပြမယ် ပြီးရင် login form တည်ဆောက် ပြီးရင်ကျွန်တော် admin panel ဖြန်တီးမယ် middleware တည်ဆောက်ရမယ် ကျွန်တော် kuba middleware ပေါ့ custom middleware တည်ဆောက်မယ် အဲ့လိုပဲ laravel permission packet ကိုကျွန်တော်သုံးပြီးတော့ role တွေ user role နဲ့ role တွေတက်မှတ်မယ် ပြီးရင် user တွေမှာ role တွေထည့်သွင်းမယ်ပေါ့ မိသလိုကျွန်တော်အခုပြောတာကိုတေချာသဘောပေါက်ချင်မှလဲပေါက်လိမ်မယ်ဒါပေမဲ့ဒါစိတ်မပူနဲ့ကျွန်တော်တင်ကန်းသားကိုတက်တိုက်ကြီးအားလုံးလောက်ဝမ်းမဟုတ်ဒါတင်တင်းနဲ့နာစီကတခန်းစီတွေ့တယ်နော်ပြီးတော့ရိုးတွေအားလုံးကျွန်တော်ကြည့်မယ်စာဖြစ်စာဖြစ်ပေါ့ကျွန်တော်တင်ကန်းသားရှေ့ကြီးသွားရမယ်အတိကအရေးအကြီးဆုံးအချက်ကမိသလိုမကြောက်ဝါဘူးတင်ကန်းသားတစ်ခုစီကနားလေးရလွယ်လိုက်လို့ရင်တက်တယ်ဖ
ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဆောင်မှာဆက်ပြီးတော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 ့ဒီ
တစ်ချက်ကကျွန်တော်ပြောချင်တာကကျွန်တော်ဒီမှာဟို application ဆက်ရကအောင်မြင်သွားပြီနော်အောင်မြင်သွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာလာပြီးတော့ application key လည်းပြီးရဲ့ဆိုတော့ပိတ်လိုက်တော့မယ်ပိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်သွားချင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့က member ဆိုတဲ့ project ကိုတွေးလိုက်မယ်နော်အဲ့ member ဆိုတဲ့ project ကိုကျွန်တော်တို့ကဟဲ့ဒီ PHP store လေးလမ်းဖွင့်မယ်โอเคโอเคအဆုံးအပြောရလေးအဆုံးတက်လိုက်အောင်မယ်တင်ငန်းတာတစ်ခုချင်းစီရလွယ်တယ်အားလုံးရောပြီးစုပုံကြည့်တဲ့အခါကျရင်ခတ်သွားတယ်လို့ဖြစ်လိမ့်မယ်ရှုပ်သွားတယ်လို့ဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါတွေအားလုံးအမိတ်ဆွေဟာအပေါ်စီးကနေကြည်နိုင်အောင်တဘောပေါက်နိုင်အောင်အာခုပါကူတင်ငန်းတာတစ်ခုချင်းစီတော့မှတ်ချက်လေးတခြားလို့ဒါလေးပြီးွားရင်ကျွန်တော်တို့က developer ဘဝကပြည့်စုံသွားပြီရောအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကပြီးတင်တဲ့အချိန်ပေးရမယ်လိလာတင်တော့လိလာရမယ်အစုံတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မှလာပြီး open ဆိုပြီးတော့ project တစ်ဖွင့်လိုက်မယ်နော် project တစ်ဖွင့်မယ် dev ရဲ့အမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ warm server တွေအမှာ www တွေကအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဘာလဲ membership okay member တွေပြီနော် okay တစ်ချက်နှိပ်လိုက် project ဖွင့်ပေးနေလိမ့်မယ် project ဖွင့်နိုင်နည်းနည်းလေးကြာတယ်ဒီမှာလာပြီးတော့ indexing ဆိုပြီး file index လောက်နဲ့ spec ပေးနေဒီဟိုဥသာ php store က file စီးတဲ့ခါကျရင်နည်းနည်းလေးကြာတယ်နော် okay good အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာမိတ်ဆွေတို့တဘောပေါက်ပြီနော်တစ်ခုချင်းစီလွယ်တယ်ဒါပေမဲ့အများလုံးလိုက်တဲ့ခါကျရင်ရှုပ်သွားတယ်လို့ပြောသွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့တစ်ခုစီကိုမှတ်ချက်တိချထားတဘောပေါက်လို့မိတ်ဆွေတို့ပြောပြီးဒီကတဘောပေါက်နော် okay goodအဲ့တော့ဒီမှာ file indexing လောက်နဲ့ကျွန်တော်ဒီကနေပြီးတော့လာပြီးလာဖွင့်ကြည့်မယ် localhost local host ထဲက member ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ဖွင့်ကြည့်လိုက်မယ်ဒါဆိုဒီလို file ရောက်လာတယ် public ကိုတစ်ချက်ဖွင့်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ Laravel project ကအောင်မြင်သွားတဲ့ဒီလိုမြင်နေရလိမ့်မယ်နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က okay တယ်ဒီမှာကျွန်တော် server လည်း run ထားပြီနော် mission လည်း server run ထားဖို့မင်းနေအောင် server run ထားပြီနော်အဲ့တော့ Laravel project okay ရဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်က Laravel Laravel project okay ရဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒီလို link အရှိမရိုက်ချင်ဘူးအဲ့တော့မိတ်ဆွေတို့ကျွန်တော်တင်ပြထားတဲ့အတိုင်း custom domain ကျွန်တော်တို့ drop ဖန်တီးရမယ် custom domain ဖန်တီးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်က notepad ကိုဖွင့်မယ် notepad အမှမှာ right click ထောက်ပြီးတော့ administrator mode နဲ့ဖွင့်မယ်အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့ကို user account control permission တောင်းလိုက်မယ်မိတ်ဆွေတို့မြင်ရမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်အခု screen record layer ရဲ့အပေါ်မှာရောက်နေလို့ yes နှိပ်ပေးလိုက်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က notepad plus plus ဖွင့်လာ notepad ဖွင့်လာပြီးတော့open ဆိုပြီးဘာလို့ရှာမလဲ number 1ကကျွန်တော်က d ရဲကကျွန်တော်တို့ရဲ့ server ရှိတဲ့နေရာကျွန်တော်က d ရဲမှာကျွန်တော်တို့ server ကိုထားတာ one server အောင်မိတ်ဆွေတို့ကမိတ်ဆွေတို့ one server ထားတဲ့နေရာကိုသွားပြီးပင်ထဲကိုဝင် apache ထဲကိုဝင် apache 2.4.23 ပေါ့မိတ်ဆွေတို့ block version ဝင်ပြီးရင်သူတွေကမှ config ကိုဝင် extra ဝင်ဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်က all file ဆိုပြီးတစ်ချက်ကြည့်မယ်အဲဒီကမှ http vhost .config ကိုဖွင့်မယ်အမမကျွန်တော်တို့ကအပေါ်က link တစ်ခုရှိတယ်ဒါဟုတ်ရှေ့ဘက်မှာကျွန်တော်ပြပြီးခဲ့လို့နော်ဒီချံပြရတာပြီးရင်ဒီမှာ kd ဆိုရဲ project စာ member member လို့ကျွန်တော်ပြောလိုက်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်က member.bn လို့ server name ကိုပြလိုက်မယ် member.bn ဆိုပြီးတော့ပြီးရင်ကျွန်တော် file စတစ်ချက်လုပ်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်ကိုစလုပ်ပြီးွားရေနော်နောက်ထပ် file တစ်ခုကိုဖွင့်မှာဖြစ်တော့ကျွန်တော် open တစ်ချက်နှိပ်မယ် c ရဲက window ရဲကဒါကတော့အားလုံးအတူတူပဲနော် system32 ကိုတစ်ချက်သွားမယ် system32အဲ့ကမှာကျွန်တော် driver ကိုရှာမယ် driver မှာ ancestor file ကိုရှာမယ်ပြီးရင် view all file ဆိုပြီးတစ်ချက်ကြည့်လိုက်အောက်မှာလာပြီး all file ပြောင်းတော့မပြောင်းရမယ်ဆိုမြင်ရမှာမဟုတ်ဘူးပြီးမှကျွန်တော် host ကို double click နှိပ်ပြီးဖွင့်မယ်ဒီမှာမှကျွန်တော်တို့အပေါ်ကဥသာတစ်ခုပဲ copy ကူးလိုက်မယ်ဒီမှာကျွန်တော် member.bn ဖြစ်သွားမှာပေါ့ member.bn member sorry အဲ့တော့ပြီးရင်ကျွန်တော် file ကို save လို့တစ်ချက်နှိပ်မယ်ပြီးရင်ပိတ်ချလိုက်မယ်အခုကျွန်တော်က server မှာserver name တွေတစ်ချက်ပြောင်းထားတဲ့အတွက်ကြောင့် server ကို restart ပြန်ချပြရမယ်အဲ့တော့ဒီကိုတစ်ချက်သွားပြီးနှိပ်ပြီးတော့ restart all service ဆိုတစ်ချက်နှိပ်ချလိုက်ဒါဆိုရင် server အားလုံးအစားဆုံးပြန်စားလိုက်မယ်အနီအောင်ပြနေသေးတယ်အစိမ်းအောင်ပြရင်ကျွန်တော်အဆင်တစ်ဖြစ်ပြီအစိမ်းအောင်ပြပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာတော့လုပ်နေမလဲ member.bn ဆိုပြီးဝင်ကြည့်လိုက် bn ဆိုတာစလုံးပေါင်းမှားနေတယ်ပြန်ရေးမယ် member.bn member.bn ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် not found တွေ့ရတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဆင်တစ်မဖြစ်လေလို့ပါ member.bn အဲ့ဒါတစ်ချက်ခေါက်server ကိုကျွန်တော်မတွေ့ဘူးလို့ပြောနေတယ်ကျွန်တော် server name ပြီးခဲ့တယ်မှားလို့ထင်တယ်အဲဒါဆိုနောက်တစ်ခါကျွန်တော်ပြန်သွားဆေးရမယ် notepad ကိုမှ right click ထောက်ပြီး run administrator mode နဲ့ဖွင့်မယ် file open ဆိုပြီးတော့ system32 ရဲ့မှာကကျွန်တော် ancestor file ထဲမှာ member.bn လို့ပြီးခဲ့တာပြီးရင်ကျွန်တော် open ဆိုရင်နောက်တစ် file တစ်ဖွင့်မယ် d ရဲက server ကိုကျွန်တော်အဆုံးအစလုံးပေါင်းပြီးခဲ့တယ်မှားလို့ဖြစ်နေမယ်เนาะအကြောင်းတူမလာတာအဲ့ဒီမှာ config ကိုတော့ extra ကိုတော့ပြီးရင် virtual host ကို double click နှိပ်ပြီးဖွင့်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်မယ် member.bn member.bn member ရဲ့မှာတစ်လုံးပို့နေ member.bn เนาะအဲ့တော့ file ကို save လုပ်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် server ကို restart နောက်တစ်ခါလုပ်မယ်စလုံးမမမတည်နေစလုံးမမရအောင်မဖြစ်ဘူးမားတာပြဿနာမရှိဘူးအမားကနေကျွန်တော်လိလာလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကြောက်မသွားနဲ့
Obi na, jauh biar saya ni anda kau biar dah soin lara besok biar biar ni ni. Na, elok jauh balu biwa le di tengah nama. Nama tu lara project di sana deh. Nama ni custom domain pandi deh. Ugu nama tu migrate lo ame default migration ni. Elok default migration ni migrate lo ame tu jauh tercepat tu aja. Membahasui project tema. Database tema mah migration nak ku default sih deh. Create user tipe ye, macam user tipe app mata ni, down mata schema na. Biar jauh di mana cah lagi, di mana jauh wa create password reset tipe, password reset lalu ya tipe, di tipe nak ku sih. Ini tipe nak ku jauh migrate lalu ame aku. Kami ni aku punya migrate lalu pun jauh aku migrate lalu jauh jauh. Amat boleh mana jauh na PHP, ARDIS, ARDISA, biar MIGID migrate tu anda kau lain. Jono lu apa soal gua yes lu biar halu deny pun ni deh banyak biar lain ni biar na biar lah leh jono jono database gua sahaja malu wariu, cuma terkait tu database jono hari ini no EMV file environment file macam apa biar sahaja malu ame jono database tisau mau warna mati ka, itu jono malu lagi lah create database deh database tu tisau ame database tisau buat jono lu ke host deh udah cawul lah ame misu gua design gua lah ame jono malu lu ke host lu pun yang ame L O C E A H O S T lu ke host MMA PHP my admin OM PHP MMA jono wa database tu ku di sana macam ni tu database nama tu membahalu kan nama pira collection jono wa takaran ni mana macam ni nama down dia tu na yang terdekat no jono orang di time collection go UDFA Unicode General CI nu tercap down nama ni mana UDFA Unicode General PHP jono create lu tercap ni lah mahui aku database di sana biluai jono hari lah bayar jono EMV file pun Kami jual database nengu, jono wa MBM PM membalu pi. Database user ni jono semua wengai time root. Database password jono plan thara atau plan. Macam tu le, wam sama atau ni tu default ma root user ni root password plan. Tapi na, aku jono control as nasi me masih le diho dah PHP store luliau jono save ma me. Aku jono semua koma orang kau pian tau me sekarang clear lo lah me. Macam tu amin cewa PHP artisan. MIGID migrate so anda kalah. Dah so jauh migrate nak ku lebih way, awam itu lebih milu boleh me. Dah so jauh cuma so ini user tipe password reset tipe. Bo, amen lebih macam apa jauh macam lain biar ni jila. User tipe password reset tipe migration tipe tunggu pan tipe migration tipe ah luliau jauh migration ni alang tracking life auto pan tipe ya. Jauh bo, macam default migration ni lara banyak kalah tu balar eh. Jono di sana ada lara web project ni terkhalai atau balar ada migration nak kuku migrate lalu biwa ini tiba leh tunggu ya lah. Atau jono not sen biwa itu. Eh lo, mana sen leh tu jono membaca project di sana biwi, tiba di sana biwi, default migration ni migrate lalu biwi, custom domain di sana biwi. Nasib sen je leh jono booster tu awi leh up booster ni pada leh kodi tu ateh amok na. Kau jono naik tercela uci leh me, naik tercela uci me suruh apa malah jono, oh sam. Nah itu cakap lagi lah me suruh beliau orang jenuh eh sekarang nak korang lihat. Okay, satu minit so, di mana yang lain me jenuh, nampak sih mahu dah lalu dah me satu minit so ni ni mewah na. Ada me suruh di sini umpama lo, membaca projek pandi, membalu benda me pilih ya na, pilih database pandi, pilih migration ni, default migration ni, lara web package ni ada tu dua video, sorry lara web projek ni ada tu dua video balare, default migration ni migrate lo. Pihon jono wa custom domain di sa, aku jono loge urut lo dia alam apa yang lo layak, na, okay, pihon jono wa aku selde satu minit lo, jono di mana, oh dah li, oh tak kuli pihon jono wa apu wa di sekarang, apu tuha jono mesu dia wa pihon lalu di mana jono wa kedanaan nasi, itu nama, jono rock udah cah dua lain, di mana jono wa keaku, state memba, matalu jono pihon hari, rock dot state, oh orang state dot state diamond memba matam hubau state interface pa. แล้วฟาซัดที่ฟาซัดที่อยู่ในเชจจีเมสิลูตัวเฟซซี่ดีไวน์มันทั่วว่าฟาซัดลูกนั้นทั่วนะแล้วฟาซัดฟาซัดที่อยู่บ้านเลยทั้งว่าตัวสเตติอินเทอร์เฟซสเตติอินเทอร์เฟซพีจันนรว่าชาร์กเลสที่อยู่ซับปูปีเลยแล้วชาร์กเลสที่อยู่จันนรว่าสเตติมามาอันนี้เนี่ยแหละโคลุยาวว่าสเตติอินเทอร์เฟซพีแล้วตัวจันนรว่าคอยเนาะสเตติมามาแต่ลูกมาคอยฟาซัยลูกคอยเลยฟาซัยตัวลาลาเวย์ดีไซน์แบบนั้นก็ว่าฟาซัยแบบนั้นมั้งนะแล้ว Fasai is provide a steady interface to clerks that are available in application service container. Application service container mah paranya class di allow atau steady interface itu sabu biar jauh you don't need steady interface. Biar ni biar le fasai pada ni biar okay na.
Ero, no banyak je orang mas study member kelas modal ubi orang pelajar memang mesti orang faksa lalu di sana, no. Okay, di sini je orang pelajar ni, nak tinggal macam orang lu tiada siapa bisa lalu jamai, ciri macam ni macam orang faham gula was sendiri korang doa.